болып көшеге шықтық, сабра жасап арақ іштік, бір вечерде төбелес аштық. Милициялар келіп қалды, УАЗикке тиіп алды, содан кейін білмеймін есімді. Милициялар келіп қалды, УАЗикке тиіп алды, содан кейін білмеймін есімді. Көзімді ашам түнде екен, ішіп алған балдар екен, келе салам маған тиісті. Екі удардан жақтан берді, бір ударда мен де бердім, содан кейін білмеймін есімді. Екі удардан жақтан берді, бір ударда мен де бердім, содан кейін білмеймін есімді. Таңертең тұрсам подъем деді, қолымызға фабра берді, түске дейін болды жу деді. Түскі тамақ кешке қалды, кешке тамақ піспей қалды, содан кейін ұйықтап қаламыз. Кешкі тамақ кешке қалды, кешкі тамақ піспей қалды, содан кейін ұйықтап қаламыз. Неге барсам мамам отыр, жылай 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 береді. Мама енді жыламашы, көзің жасын бұламашы, балаң енді.